talizman. Byli sobie pewnego razu królewicz i królewna, którzy przeżywali jeszcze miodowe miesiące. Czuli się bezgranicznie szczęśliwi. Niepokoiła ich tylko jedna myśl. Czy zawsze będą tacy szczęśliwi jak obecnie? Dlatego pragnęli mieć talizman, który by potrafił zabezpieczyć ich przed niesnaskami w małżeństwie. Często słyszeli o człowieku, który mieszkał w lesie i był poważany przez wszystkich za swoją mądrość. Potrafił dać dobrą radę w każdym nieszczęściu i w każdej biedzie. Królewicz i królewna udali się więc do niego i opowiedzieli, co im leżało na sercu. Wysłuchawszy ich, mądry człowiek powiedział: podróżujcie po wszystkich krajach świata i gdy spotkacie zgodne małżeństwo, poproście, aby wam dali mały skrawek bielizny, jaką mają na sobie, i noście go zawsze przy sobie. To jest najlepszy sposób. Królewicz z królewną wsiedli na konie i odjechali. Wkrótce posłyszeli o pewnym rycerzu, który podobno miał wieść szczęśliwy żywot ze swoją małżonką. Udali się więc na zamek i zapytali ich sami, czy rzeczywiście byli tak radzi ze swego małżeństwa, jak głosiła fama. Tak jest, brzmiała odpowiedź. Tylko jednego nam brak. Nie mamy dzieci. Tu więc nie można było znaleźć talizmanu i królewicz z królewną musieli pojechać dalej, aby znaleźć w pełni zadowolone małżeństwo. Przybyli do miasta, w którym, jak słyszeli, mieszkał uczony człowiek żyjący ze swoją żoną w największej harmonii i zadowoleniu. Poszli do niego i zapytali, podobnie jak poprzednio, czy istotnie jest tak szczęśliwy w swym małżeństwie, jak to ludzie opowiadają. Tak, jestem szczęśliwy, odpowiedział mąż. Moja żona i ja żyjemy z sobą doskonale, ale mamy za dużo dzieci. Sprawiają nam one wiele zmartwień i kłopotów. A więc i tu nie można było znaleźć talizmanu i królewicz z królewną pojechali dalej, po kraju, wypytując się wszędzie o zadowolone małżeństwa. Ale nikt się nie zgłaszał. Pewnego dnia, gdy jechali konno przez pola i łąki, zauważyli niedaleko od drogi pastucha, który radośnie przygrywał na fujarce. W tej samej chwili podeszła do niego kobieta z dzieckiem na ręku, prowadząc małego chłopczyka. Gdy pastuch ją zobaczył, wyszedł jej naprzeciw, przywitał się z nią serdecznie i wziął od matki małe dziecko, całował je i pieścił. Pies pastucha podszedł do chłopca, lizał jego małą rączkę, szczekał i skakał z radości. Tymczasem kobieta postawiła garneczek, który przyniosła i powiedziała: siadaj, stary, i jedz. Mąż usiadł i zabrał się do jedzenia. Ale pierwszy kęs dał małemu dziecku. Drugi podzielił między chłopca i psa. Królewicz i królewna widzieli i słyszeli to wszystko. Podeszli teraz bliżej i przemówili do nich. Wy jesteście chyba szczęśliwym i zadowolonym małżeństwem. Jesteśmy istotnie szczęśliwym małżeństwem, odpowiedział mąż. Dzięki Bogu żaden królewicz i królewna nie mogliby być szczęśliwsi od nas. W takim razie posłuchajcie, powiedział królewicz. Zróbcie nam przysługę, której nie pożałujecie. Dajcie nam mały skrawek koszuli, którą macie na sobie. Na te słowa pasterz i jego żona spojrzeli dziwnie po sobie. Wreszcie mężczyzna powiedział:
Bóg świadkiem, że z przyjemnością dalibyśmy wam nie tylko skrawek, ale nawet całą koszulę, gdybyśmy ją mieli. Ale nie posiadamy na sobie ani jednej nitki. I tak, nic nie załatwiwszy, królewicz z królewną musieli pojechać dalej. Znudziła im się wreszcie ta długa i bezcelowa włóczęga i wracali do domu. Kiedy przejeżdżali koło chatki mądrego człowieka, czynili mu wymówki, że dał im taką złą radę. Opowiedzieli mu wszystkie swoje przygody w podróży. Wtedy ten mądry człowiek uśmiechnął się i powiedział: czy rzeczywiście jechaliście na próżno? Czy nie przyjeżdżacie do mnie bogatsi w doświadczenie? Owszem, odpowiedział królewicz. Przekonałem się, że zadowolenie jest rzadkim dobrem na tej ziemi. A ja się nauczyłam, powiedziała królewna, że po to, by być zadowolonym, nie trzeba nic, tylko właśnie być zadowolonym. Wtedy królewicz podał królewnie rękę. Spojrzeli na siebie z niewymowną miłością, a mądry człowiek pobłogosławił ich i rzekł: znaleźliście prawdziwy talizman w waszym sercu. Strzeżcie go wiecznie, a nigdy duch niezadowolenia nie będzie miał władzy nad wami.